Y televidentenan un feliz dia pa bosan. Bon bini den un introduccion cortico asina pa locual ta trata e avion cu a cay djaweps ultimo. Naturalmente te ainda hopi ta esnan cu ta corda locual cu a pasa djaweps ultimo y awe tabatin un ceremonia caminda tabata tin tiramento di flor aki net caminda e avion a cay. Naturalmente nos por a mira aworati tambe hopi di e conocinan, famia, staff y personal di Divi tambe ta akinan. Presente pa asina tira flor pa e piloto Robert Mansell, kende lamentablemente no a skapa for di e aksidente ku a tuma lugá djaweps ultimo. Na e momentonan aki nos por haña un shot riba tur e personal tambe, naturalmente hopi hende tristu na e momentonan aki, kaminda nos mester a tira flor tambe aki na nèt kaminda e avion a kai. E laman, por cierto, nos ta pidi nos disculpa p'esey, nos ta riba laman directamente, e laman ta hopi hopi bruto naturalmente, compara cu di avion a cay djawees cu ta hopi mas trankil, dus asina ta, pero tog nos ta haci nos esfuerzonan naturalmente pa trece pa bo directamente pa abo cu ta na cas, pa asina bo sigui tur detayes pa locual ta trata e tiramento di flor awe cu ta tumando laga, den e momentonan aki bo ta haña un bista di e sobra coleganan Tambe di airport, manera bo ta mira riba nos pantaya, eseinan ta, nos ta mira señor Martes tambe, un dje otro pilotonan di Divi tambe ku ta tirando flor, otro koleganan, otro mas flor ku ta bai awa, pa asina rekorda e echo ku djaweps nan a pèrdè un persona hopi kerí, hopi apresiá den su. Den su kren di amigu i konosínan ta mester kerí un kos naturalmente hopi hopi duru pa lokual a sosodé i naturalmente awe djadumingu 25 di òktober nos por mira e akto ku ta tumando lugá akinanan naturalmente un kos ku te ainda nos tin sigur ku e persona aki a laga un tristesa hopi grandi atras naturalmente su kasá sigur sigur ku te ainda no por fabrak lokual ku a sosodé pero ya. Esei ta Dios ta disidí naturalmente i nos e kos ei no ta den nos man. Nos ta raportando direktamente awor aki for di riba laman patras di Klein Bonaire. Bo ta haña un bista riba e flor, e kransan tambe, e kransan tambe ku nan a tira. Nos ta sigui move akinanan riba laman pa asina bo haña un bista kompleto lokual ku a sosodé awe 25 di òktober, rekordando e echo ku 22 di òktober nos a pèrdè un gran pilot, un pilot sigur sigur ku hopi hende ta konsiderá komo e héroe, naturalmente salbando bida di nuebe persona, pasobra naturalmente esei por tabata otro. Pero di un forma of otro el haci su trabou como un bon piloot y e ta ser reconoci tambe como un heroe sigur sigur pa locual ta trata e accidente aki. Nos ta raporta directamente for di riba laman, ami ta Norbo Goilo tras di camara Giovanni Gijsbertha y na studio tambe Reino Valentijn, normalmente ke haci un bon trabou. Esaki ta pa tur cos pa awor aki y naturalmente semper bay keda wak nos TV pasobra mas cos nos tin nos ta trece pa bo mesora. For